Aner malaken yam via kamal ka no online TV channel. Kajan gwas me te kon kelera te gorliang te banaling kon dial kon ideal tinitin kon ka no online TV channel. Gore jen o de yen sharundi yen lat kama tuok an tam gore banyo ga yekele re ler kana me te ka ngwane te tuok to goro ba kaling re wich ka fuka chike mangai kon no te ka to ngwane tuok along. Kada dialati tin banaling kajan gwasa me correctin kon tin be ka witi tini witi banyo ga yekel tin kan witin kon banyo ga yekel ka witin kon tin chang kane ken chang kan ke jak ka jikan ne ken chikan ka lus ke chikan ka kam lus ka chikan ka chang agwa use kan de ni ke use kan bom dien ko bi kan ne ken bi kan ga control ka chikan ne ken chikan ka kamandan dong gor kene alamandan de kule jega ne di alon kon tin la jewch chirke civilian Kenya man bana writing ba na me be nywa ya kel wude me mishane na meto gwasa me okay gore jen wo biya jelinga gwa te kamela rode mugoro de jeling ka ta danen chichang chiko gwake jen tama rero la Afrika ke jen gwasa me Kenya mchana ko rai kamana le rode gwada me wude me mugu yana me mugu tour de me jen kwer mishal ke la Côte d'Ivoire kuäärä Ivory Coast jen shaje which kuäärä pankaje shaje de nak nere wede man chade naga jenene ko gwa ban madan le rodo ban jinga gwa jenan kuäärä mo jena wa chaje use ko dera kuäärä Burkina Faso man chal ke terrori ke Ibrahim terrori mala kuäärä Burkina Faso melad wejan tame mechi ku konlet ko korun dang dokte chu ke ruro en kuäärä Burkina Faso mo chalade long gore jeno ba turde be je nywaga yekel gwada me ko biaje kula ngaje no en Ibrahim anga ko biaje kula ngaje no anga jen ke ngumi chalat ke ngumi lalade ko jen chalade long karo now ajira mandan en goikeno bu Afrika ke lew be je ger ka Washington kone anen keje so wude me ajen Ibrahim terrori kuäärä danan ke Burkina Faso kejen kuäärä danan teme men jagne dial ko bika Afrika bikene ger ke bikene Afrika jaga jagwa Kenya kuäärä meni la kuäärä Burkina Faso mishal ke Ibrahim terrori jen awaka gwase dane she kucha je lare weide meche kuäärä nyam cheje wuch awajen chu kume US kume French awachu ka weire wuch meche ka weire weekend yala me de ni kere wujin winemi ko chela no en chen imperialism chen gore weida ala democracy ajene democracy jaka nas keleze ketelam ba ladre wede ka kuje mo she gorno beneti baga kapchong ka do dana dong de ko na ngaikeje so me chelel jene me che ku me che je laden wude me shone dial cho kele sho jager cheng dial kontinte re wede sho ga gergan dial sho kum kele sho ger ke sho gorno be wede be jelad en Ibrahim Traoré la kuäärä Burkina Faso me cha guje jifrenyen go wude me lede go along sho kana gorno be kenenak wajen take atemito wan me chaje de nek tenaka bakel wala baro wala bangwan en wude mene kiye wo wonyam la ja gor keno de jene ka kuma friend meni me shakan chaje ganga neke en Ibrahim ala point dere wede wajen ganga je neke la neke la kana to wi chare point ne neke tin ku je la ganga chi jen joko mo pale military men teke je ki deje teke je point de ganga ne je point de ene de kontla citizen which tila je which ko gor ka jen wona ka je ne den kontin la je friend ko wajen shedap ke lu cheje kan ko jen men chala re wede kenam chala no tel gol me banang re wede dien gole dial bagala re wich ba university ne bagala ladul gordial ba hospital bagala dul wal banare tin lo chim nable la warar chegal che jiwere jogono enram boraro mediru gorar bi jigre wiran ka Burkina Faso ne me chaluk a jifren ko jifren la kan yula kan kanang bikan kanang re wedien en yunemi bikan go la let ken kon let ken ke aloru mishi yuchi kana kullat gwakel membo to gene bikan ji Afrika bikan kula jako bika yukulo olim nyokake na me shuru shalke Ibrahim Traoré chaja kapchong re wede so ku kujumo chaye chunye chwa goro no jen baje leldi baje naka ken me shi kana won katun wan no de jenak shoken ka ken godjale kon wade jon no de jenak so me chi to gene shukane diale kon te goro no de ga wudu me de kana nak shukanu de me
ko wude mene ajara monana keva Ivory Coast chale d'Ivoire chale la Côte d'Ivoire shukano ra ke je ko ba wude me ba jenak ano me shi ra ke wude me ano ba wude me ba jenak wude men ko wude mene jen wude danan keva Ivory Coast ano no and gwas mo chujuwe the point den wude me shukan goro bu wude me bikana wuch chawan mene tam bika wude bikana nak ban me chitu pan kaje cha wude me Michel ke la Côte d'Ivoire point de wa cha jawire kwarka ke coup d'etat lo cha je wude tam charo da bare wuch wude tam tin military ten karwade a military ano so kadu bran ladje gaje akut kana me Michel ke Ibrahim Traore Ibrahim jen chagu jino ba furka baje ger kotin lado which we kon chaga cham go gwad ber a jirar nanke damno kon nanke kwa kon o yalan ene dor ke lewre wedan we kon dia let kon invest mara tele kon yuri tere wedan yomi kon yu kon kulu tugu yo be kon kulu den kaka ka yuru nankane na Afrika namo chwa wude me chwa Ibrahim Traore chwa yu nogolong Raina misha kulado ka Côte d'Ivoire a sha kwerdan ke Côte d'Ivoire misha je wuja ti ja Afrika antame ala ne ko kena continent chicken Messi ni nyogo jengne ne tin continent goro be Afrika bagwa so raina murai kone sha wude shal kame Ruto ala kwer Kenya cha je warning cha je mo ke warning e jiwede eno jin a tu gen teme Baji would by the way remember alana mene 2 days ago kwaje would me waje kwerga 2 days ago ke coup d'etat okay and would men would shall ke la Côte d'Ivoire cha would me fan cha jang message warning no jin atu gan tam chine gor no bi Kenya la Nairobi but ke democracy ala democracy jen gulto de al gulga delay no kene baje ke military watch let kana mako kene ti dial ko benefit nigeria la imperialism Nathan Conte right ka we Africa awachi ka we Africa ko cha da yala te cha ga nyodna wude shwal kame e terrori malakwer Burkina Faso ke kuje mo sha warning cha je tup sha e ruto cha je mo ke warning lo to ga tame wewe wa ba airport na ba ka kep ba god dialan kon de garington ba ka kep ke kuje mo ba ka yigyan kane diala Conte la politician e Kenya cha jo me cha je tup to ga tame wan tame tinare re gami dire long katin kon yuri lat me ro lat ka Côte d'Ivoire awache witness dialan continent ka Africa cha ga jejen tama so cha warning cha je tup karuto merdian cha nyo tumne cha wude me mishal keme M7 cha nyo mu kwaje won awajen cha wuce je yen ka gwa be tele development re wiki Uganda antama cha nyo won go cha guje no ba wud ba kebe dinya ba kebe keje wa kan ji Africa dial te kon dong te wal wa melet ken shi ba Africa ba te kamal gor ko na Africa bete under wit ko ken alo tele ba jika ken no sham kan ngwane ti sha wuce je develop ka kuje mo chaje warning cha wan tam etam ka queen new generation ko ne dialti ba yi wo dai kwarka so mu to ko tam biya kula ngaj gorka jen wo ba kene dialti ba yi wo dai kwara ba wuj ba je kefe dech wa democracy gula mu je mu gorno ba wuj ba je Africa dial ba sharin ba je nyon remember te rawri chalat ka queen democracy ka wa democracy o jin wa bi shingalor ano eran bi shingalor e wede ba mu gor mo der lat ba jalat baneme chaje jik e kwaran kontre wi ko amno bigana jogono run ba wich ba jalat en do be chikan la rejeno ba hospital at ke dol gorka ke char ba kan bigala na kaine but wa cha simple muto chaje kan kude shalke Ibrahim Traore mene awajen weide ko ko runde tot wa chaje develop den written continent ke democracy ko jallade se gormu we keje gonum balan we keje bane ti kwara ti te ka ko no witine waken panken gorko no buken ngor buken ga chamna kan promise na te bang ti sha kan tin ko no gorka la kan kalet but after that ba zero raina sha warning chaje tup ko wuri shal kay yewere ku gata musebene me wa baje wi kwarka ke ko ko dante ten lebo ko ni de tod warning do dien murai kon ko kwide me kwisal pa kema yadit selbe kema yadi de waga konin tinbe mu e kan bashor da alaka alawid baje kebe military na mameditin ajena nen yana jelle ke torbiyelto ngwan goda latke manat ke wuri shalga bol men malat yo kwaraten raina shawonin chaay to ke Africa tin la kwarken chaaje gano ken wa gulkan netin content pen ko be Africa bagwa ba Africa ba develop ke bateke infrastructure to go bateke dul gor to go bateke dul wal to go ajena na banawra kuna le welimrar I remember te would kel michiro ay ke ji finance ke juba che yele yene weto e wujito itele yo
ka petroleum tene kana petroleum la ja kwaka in advance mugor ga jen o tembalat bu which bu kume so Sudan be petroleum be ja kwak alak entame to kon ga 2025 donc 2026 charge kwak 2027 charge kwak 2028 charge kwak rumu kuna la ga 2026 ba wuce yutel ko cha yurun ro cha ka yiktu ka ko cha petroleum charge kwak in advance mi wa na lariyo wa woto ka petroleum cha gul kwak already so jen takti ga na yos ke nga kume beno ba kwanga je ba je use tema run ba je nyakok kana kok before kan rondo dien ben runa kwara dien be la ro yo kana yo already cha petroleum cha kwak so kwara beno nyoko yo be benyong ne petroleum kwa kongni ko korun te koken me cha petroleum cha kwak ke 2026 cha je kwak ke 2027 cha je kwak ke 2029 ka cha kwar mi jidin mi chiben mi je ne gor je yo dere petroleum dere ko ba jogo no petroleum cha kwak ku je mo tele yo ko cha ke kurun dang jo ki run dang ro ka cha yurun kon ya kwak ke cha ka tung cham kan ya ter ya lo din melen ngoten so what will happen bi den ran nyok be 2029 be joden be 30 be joden be 31 be joden kurun dang jo to ngot jor yo mi ra dien be ka cha je wuj bram me be le nyong ne ko nyok ko ron ro dien kurun tin tanem so na mo agenda na yerngo ma yer kumene so den kwa lara temene which me democracy la tok katel structure mi chara laka gwa wa chuje mo chapide so jene dana shakula da wude shalke Ibrahim Traoré me kwer Burkina Faso me che ku me che jalat shogoro no bawide kele be clean be chara be kari alaka budul gorde enemy tele me de gore jiwe demo madagoni a pew a kwen whatever all things che ka fulfill ajene kwa le loka jene gor ka jene o baje nak wude me shalke la Côte d'Ivoire la kwera Ivory Coast me cha kula mo ke ku pan ka je mi choda baranta mo ko ka gwada dan teten ko cha je kwara shaka nak so jen dan le rodan tama so ko gwadan be wa Africa ba yiga Africa imperialism wa jen baje yene dech ko jenda na gor ke bu wujbu kula lat alade cikan gor mo wore idi la kan gor bu wujbu kan lat wa jenda nan gul gwana jena tama so ajen jora na gode nyaka yekel wonin chaka tup kan kwarati kwadi alnen yen gati eno mu ete shi arodu alaka atuga tama ba ye wuch rei kwar kun wonin di chatop keruto ka chatop ke musabene ajen jora na gor de nyaka yekel en biatemal